Kơnuk kơna Mi, kơ Yuan lĕ, ñu ngă kơ drơi lĕ, ñu thâo drơi lĕ, ñu ngă sĭt drơi. Hmâo mơ̆ lĕ drơi soh hŏ. Djuai ania drơi hmâo mơ̆ lĕ drơi soh. Ƀơi anŭn drơi lĕ drơi đaŏ, ƀơi anŭn drơi đòi lŏn čar. Ƀơi anŭn Mi lĕ hiư̆m pă anai, ƀing ñu lĕ đa, ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ñu đòi lŏn čar, tơdah ñu đòi lŏn čar, đương nhiên ñu tổ chức. Pôl hmâo phung hmâo akŏ mơjing, phung reng kơ kơnuk kơna, tơma Jrai anŭn lah. Ơi, thì ñu tổ chức tơm khua mơ̆ ruah tơm pô kơ anai mă, bruă anai bruă anai, ñu đấu tranh yơh. Ta hlâo hĭn lĕ brơi ñu đấu tranh đăm djă thŏng kă ôh. Kah tơlơi ñu kiăng. Lŏn ala mơi, mơi kiăng mơi pô wai lăng. Laih anŭn hiư̆m pă Hà Nội ñu laĭ glaĭ. Nao, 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 nao. Anŭn kơ tơlơi gih kơdơ̆ng anŭn lŏ arăng laĭ lah. Ƀu djơ̆ lĕ gih dơ̆ng anŭn nao ăt nao hiam ôh. Gih tuh drah. Gih tuh drah gih lĕ. Pơ anai gih mơ̆ng ngă ôh, gih mơ̆ng ngă ôh anŭn gih nao lăng tơlơi đaŏ. Mơnuih sang Ơi Adai gih kăn hiam mơ̆ arăng laĭ. Gih tơl. Ƀơi gih kiăng kơ lŏn čar, gih lĕ ôh mơi kiăng kơ đaŏ lah, anai kơ đaŏ lah. Gih soh lĕ anŭn. Ƀơi ngă Ơi Adai soh. Kơnuk kơna lĕ jih jang thế giới arăng lăng soh mơ̆n. Hiư̆m pă ƀu hmâo tơña anai. Ñu laĭ anŭn lĕ kiăng kơ rơngai tơlơi đaŏ, freedom, tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi anăm kơtư̆ juă, anăm kơtư̆ anŭn. Tơlơi anŭn, pran jua jing ñu kiăng kơ čar. Ƀing ta kiăng kơ čar, ñu khŏm tổ chức kơ čar. Khua mua tơ ñu, ƀôn sang tơ ñu, phung sang Ơi Adai lĕ kơnơ̆ng ñu ru, ñu laĭ. Ơ, đôč. Pơ anai anai phung, tơ ñu phung pô pơtô tơm lĕ ngă bruă sang Ơi Adai. Ƀu soh lơi mơ̆n. Ƀiă đa lĕ arăng hmâo laih hơdră kŏ mơkra phung lŏn čar ñu phara. Phung khua pô pơtô ñu phara, phung sang Ơi Adai phara. Pơ anai ta pơtŭk pơtŭl. Arăng laĭ kơ ta crazy. Arăng laĭ kơ ta mơnuih khŏ. Arăng laĭ ta gih kiăng kơ čar, gih kŏ mơjing kơnuk kơna gih pô. Wai gih pô, djăp ta nuih ƀô̆ gih pô. Anăm huĭ kơ djai ôh, pơ anai gih ngă anŭn gih huĭ kơ djai anai, huĭ arăng mă tŭ, huĭ arăng mơnah. Ih thâo mơ̆n jih jang lŏn čar arăng tuh ră sĭ kơnuk kơna Mi anai. Tơm billion, billion ƀôn sang Mi djai. Kiăng dơ̆ng lŏn čar lah. Ƀu djơ̆ lĕ ih dơ̆ng lŏn čar hyu hiam hmâo ôh ñu laĭ. Tuh drah. Pơčah čar. Pơ anai anai, gih anai gih mơ̆ng ngă anŭn gih nao hăng lŏn đaŏ. Anŭn ta tơ gih phat đĭ hăng Yuan anŭn, Yuan laĭ glaĭ gih anŭn, có thể gih thua mơ̆n. Pơ gih kiăng, pơ gih kiăng kơ tơlơi đaŏ gih pơhiăp, kơ tơlơi đaŏ kơpă kơ. Anai gih ngă lŏn čar. Pơ gih kiăng kơ lŏn čar gih kơngai yơh, hlơi khua ih hlăp tŭng ta gih pơhiăp yơh, hiư̆m pă gih čih yơh, trŏ history, ƀai jing ih, lŏn ala ih, ia djuh ih, dơ̆ng mơ̆ng wĭt tơ anai, wĭt tơ anai, boh điêt, boh prŏng, mơnuih čuăn sô̆ ƀing ta. Gih đuaĭ tơlơi anŭn kơ mơi thâo brơi. Anai gih ngă tơlơi đaŏ, lĕ anŭn gih ngă tŭk, tŭk mơi yap gih khủng bố. Ƀu yơh. Anŭn lĕ, kâo pơhiăp lu hăng kâo wơ̆n, phung mă bruă kơ Dega Nation rai anai. Ñu laĭ kơ kâo, ñu laĭ kơ kâo, ñu kâo mơi, ñu mơ̆ yua ôh anŭn, pli, kâo mlih laih anŭn, Mike. Ñu laĭ jih jang tơlơi ih blŭ anŭn 100% ñu laĭ. Tơdah ih thâo ngă, lŏn ala dih dơ̆n dih, mơ̆ dih ôh. You have to do something. You have to write everything. Don't say blah, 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 ƀôn sang, ala, who care? Who here? Me like, ih anăm blŭ đơ, blah, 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 blah. Brơi ih, tơlơi jing ih, tơlơi pơluč djuai ania ih, tơlơi pơrai lŏn ala ih, lŏn ala ih điêt, lŏn ala ih prŏng, mơnông đơ boh prŏng. Dŭm dân số, Kho dŭm, Tê dŭm, Jrai dŭm. Ih thâo lịch sử ih anŭn. Snăn kâo blŭ hăng UN, hăng ƀôdah kơnuk kơna Mi, arăng lăng kơ information ih anŭn, kơ tơlơi ih jing, ih thâo klă sĭt nik kơ lŏn ala ih. Ƀiădah lŏn ala ih, ƀôn sang ih, ƀu hmâo hlơi pô dưi tŭ juă ih ôh. Ih tổ chức ih pô. Ƀiădah ñu laĭ ih răng. Ih răng anăm huĭ kơ djai ôh ñu laĭ. Sĭt ih čar ƀu soh ôh djai. Gih mơnuih ƀiă anai anŭn, gih lăng năng hăm lan gih nao anŭn, kiăng anăm djai đơi. Ƀing ñu laĭ kơ ƀing ta tơ anŭn. Yua kơ mơ̆ thâo ƀing ta mă bruă, đa pôl đai, đa pôl dih, lĕ dih, lĕ mơi hmâo quốc tế, dih lĕ mơi hmâo UN, tŏm tŏk.